Kaket zülur aser o jembir tajung Les Brown-i ashi, tangari anidaktsüsa nai tsüngsü toktsür asü masü ta ne sasa asüngdangang. Nai takok ngua ajangzüktetba semang toktsür asü masü. Ne wadang nung nai kechi tsüngnep toktsür? Ask yourself if you are living a trail that others may want to follow. Are you living a legacy of accomplishment? What mark will you leave on your industry? Asenok ainer ka ama, ken tatsü ka dang lir, toktsür aotsüba lima ka nung alidang, aseni bendenba rongsen aser tashi temetet ajak ya kenü toktsür mangsa aotsü. Saka aküm lidang, asen jakla liru aser taküm yimya ajanga, shirnok mulungjang nungsa kongshia temoatsü ngudaktsü, ibajibo alima matem tashi mamatsü aser jembitsü, aser aseni toktsüba senmang shitakbaji ibaji dang asütsü. Anungji, anogoshia asen taküm rangben azüoka tangar asoshi tatishitsü tajung anguba taküm ka süa alitsü, tanep iba o nungi asenoki rajema angazükdi.